gelê zazaya ez ewta şimariye û mersela vana bi mersela yani mavanê estanek bi ziwanê zazakî ez vana bi ziwanê dayê ez vana bi ziwanê bawe ez vana bi ziwanê hera ma ez vana ez bi namê koyanê ma ez bi namê royanê ma ez namê erdê ma ez namê keramarê vana gelê zazaya wextokê wayî erdê xurî nekî hera xurî nekî dara xurî nekî şer derî wayîrê keno kê ziwanê xurî wayîrê nekî kê kulturê xurî irf û edetê xurî dînê xurî gelenekî denekê xurî wextokê wextok wayîr nekî şar wayîr keno şar van eno kulturê ma û şar van eno îşê ma û semedê ayvay bo ek ez meselanek van ezî enî meseleyê öz ve öz ê zazanî wextok zazay ene her dibî ena eno royan bî eno koyan bî eno berekan bî çew ew te çinê be mavacî enî ta hezar û hewta û yew dihamey enî bînê şesê û hîris û şeş te îslametle bereber hamey ma asîl ve asîl ma şaro verênî ma şarê ewtayî ma helqo ewtayî ma qadîmî û helqî ewta şan ma ama ma ne irf û edetê xurî ne roşananê xurî ne gelenekê xurî ne gîlenekê xurî wahid nekenî heway şima niya cilê şarî reng û ziwanê dayê şeref û semedê ayvay ma ziwanê xwe û irf û edetê xwe wayîrê bikî here ma altûna here ma zêra here ma mircana ma wayîrê here xurî bikî ez ewte yew mersela vana ene mersela mazî gilana welatê zazayan cawk zazay erdok coğrafyak ser û ser û bî ez ay melmeket re vana öz ve öz ê zazayana vanî zamanê verê de Orta Doğu Beytarê Dicle û Firatî de şer derî wayîrê keno şima ku vajî kuret zazay ma pêxemberekî hanîkî gêl de qebrê jîn mekanê jîn gêl dû ta gêl ma ta Nuh pêxemberiya bigî Zerdoş aleyhisselam bigî heta sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed gêl topraqê zazayan madem ki ay welî ay nebî ay ewliya eger zaza nîse çi îşê jî mekanê jî namo zazayan ma Orta Doğu ma Mezopotamya de ma helq û verênî ma qedîmî û helqî ma ziwanê xwe wayîrê bikî ma kê xwe wayîrê bikî ma gedanê xwe wayîrê bikî ma koyê xwe wayîrê bikî ma royê xwe wayîrê bikî ma estarê xwe wayîrê bikî ma duan kenî homayê xwe ma bi zazakî bikî ma gedanê xwe rê zazakî qalîkî wa gedê ma şêrî te ber bi zazakî qalî bikî wexto gedanê ma zazakî kay nêke bi zazakî de ziwanê xwe qalî nêke bi kay nêke ma qedênî eyro zav ülkê zav padîşahî zav qiralî zav medyûmî ta wêret rojê jî wîst wêre şi awan qede eyro ziwanê jî qediyaw ma zî qedênî bo endes û van û ziwanê zazayan nêweş û van cild û înan êdin eger ma gedanê xurî ziwanê xurî kulturê xurî wayîrê nekî şar ziwanê marî kulturê marî hemînin wayîrê keno ma çandik û çand hebî herbî dekotî bi tunê herbanê ma şarvan û ma kerdû qoş girdi ma kerdû Sîrt bab ma kerdû Şêx Saîd ma bî Seyid Rîza di ma bî çaldiran di ma bî enî pêro herbê zazayanê herkes van û ma kerd û êmayî semedê ayvay ma soz danî ewna ma ziwanê xwe rê wayîrê kenî ziwanê kê şerefê kê û wextok ziwanê kê çinê bi kê çinî ne kê manenî ne pîkê manin û ne mayekê man çewekî kê nêmanin semedê ayvay ma ziwanê xwe wayîrê kenî ez ewte xatir şima re wazana ez vana xatir bê şima ez ewte ra zaza tîwî re ev vana weş bê manê weşê bê ayek zaza tîwî li xeftên û ez hemînen îslamî kena ev vana weş bê eşmarî serkewtî hemînen wazana hadê xatir